I gyflwyno cais, bydd yn rhaid i chi lenwi ffurflen gais sydd ar gael ar wefan Cyfoeth Naturiol Cymru. Bydd yn rhaid i chi ei hanfon yn ôl at y cyfeiriad e-bost a roddir erbyn y dyddiad cae ar y 7fed o fis Medi. Mae'r canllawiau hefyd yn egluro beth ddylech chi ei wneud os oes gennych chi gwestiwn a sut y byddwn yn gobeithio ateb gyntaf y bob modd. Gallwch hefyd, os ydych yn teimlo dylech drafod eich syniadau, gysylltu ar rhwydwaith o swyddogion partneriaethau sydd ar gael yn swyddfeydd Cyfoeth Naturiol Cymru ar draws Cymru. Mae ganddyn nhw gyfoeth o brofiad proffesiynol o ddatblygu prosiectau yn y maes amgylcheddol. Os nad oes gennych chi eisoes berson cyswllt, e-bostiwch ni a byddwn yn gadael i chi wybod pwy sy'n gweithio yn eich maes penodol chi. Ond cofiwch beth yw swyddogaeth staff partneriaeth. Dylid cymryd unrhyw awgrym y maen nhw'n ei gyflwyno ar gyfer gwella, fel cyngor rhagarweiniol. Byddan nhw ddim yn gallu ystyried gwerth eich prosiect chi o gymharu â budu eraill, ac ni fyddan nhw chwaith yn gallu argymell y dylai eich prosiect chi gael ei ariannu. Yn y pen draw, chi sy'n gyfrifol am gyflwyno cais cadarn ar gyfer ariannu, bydd Bwrdd Asesu Annibynnol yn Cyfoeth Naturiol Cymru yn penderfynu'n derfynol pa brosiectau a fydd yn cael eu dewis. Yn olaf, hoffwn ddymuno'n dda i chi gyda'ch gwaith paratoi. Rwy'n edrych ymlaen at dderbyn eich cysiadau am arian cyn bo hir. Diolch.